Taisun, Falam, Lairam uktu a can dan. Falam hi Lairam uktu tiin hmin a rak nei. Cuti ih hmin an rak neihnak cu thuanthu pakhat a si ruangah rel tlak a si. Theih dan a bang lo ding. Falam ih Lairam a uknak hi ral a cak ih midang a neh thluh ruangah a si lem lo. Khuahlan thuanthu ah miphun dang pawl in Falam kawngpel ral an rak ti ih zianghman ah an rel lo ti lam sawn a si. Mi domi an neih tikah Zahau, Sunthla, Mangkheng, Thlanrawn, Sim le a kiangkap khua pawl Kawl ruai in an rak do ṭheu tiin thuanthu kan rak hmu thei. Mi rak hruaikhawm le ṭanfung lak an thiam ruangah mi an rak nehnak a si. Voikhat ah Tlaisun khualtlawng pawl in Seipi khua pawl tum hawng hawk rero an hmu. Seipi pawl cu dunglam samtom an si ruangah nunau hlir ah an ruah ih nupawng hlir hlir an ti. Khua an thlen sal tikah Seipi khua cu nunau hlir an si. Kan hong sim pei ih olten kan la thei ko ding tiin an sawm aw. Tlaisun pawl cu an hong pok ih Seipi khua cu an vung sim. Seipi pawl in an rak neh riangri ih Tlaisun pawl cu khualam panin an tlan ciamco. Seipi pawl in an dawi vivo ih Tlauhmun ramkulh sungah an tlan lut thluh. Seipi pawl in thah thluh an tum nain Zahau lal Pu Kipkual in a rak kham ruangah Seipi pawl cu ninghang in an tlungkir. Pu Kipkual in Tlaisun pawl cu keimah in lo run lo sehla nan zaten nan thi thluh ding. Keimah khal in pakhat hman hrelh lo ten ka lo that thluh thei. Asinain zianghman ka lo ti lo ding ih tuisin rualpi ṭha ah kan tuah ding. Ziangtik hmanah nan hngilh lo pei, tiin a cah ta. Pu Kipkual cun rua pakhat a lai fangin a phel hnuah pakhat veve in Tlaisun le Zahau pawl a pek. Cuih hnuah arti pumkhat khal a lai fangin a phel sal hnuah Zahau le Tlaisun pawl cu phelkhat veve in a pek ih a eiter. Cuih hnuah Tlaisun cu daiten khua ah a tlunter hai. Pu Kipkual sanlai hi felfai tein theih a si lo nain Mizo Chronicle sungah AD 1729 hrawng a si tiin an ngan. Ziangahtile Lusei ram uktu ih Lusei lal Lallula khal in siah a pek ṭheu ruangah a thuanthu an rak theihnak a si. Pu Kipkual in Tedim ram khal a uk sung a si ih hlanlai ahcun Lairam pumpi a rak uk tum nain Lusei ram zaten a uk thei lo. 1660, 1729 tiin a um. AD 1660 hrawngah Tlaisun le Congkua an do aw. Congkua cu Zangiat hrin a si ih Khualsim khal in Tlaisun siah pek duh lo ah Congkua a bawm ve. Tlaisun cu Congkua ka neh a si len Farpi ka do thei ding a ti. Tlaisun mi tampi cu Farpi hnuai ah an ṭang ih minung pahnih in Farpi cu a tawhram in an hau. Farpi a tluk tikah Farpi hnuai in rak dotu ding ih kutdong serser mi tampi cu a thawi that thluh. Curuangah Tlaisun Farpi do bang ti ṭong a rak umnak a si. Congkua pawl in Tlaisun kan neh ding a si len pawpi a nung in kan kai thei ding tiin an rak ti. Pawpi fate a nung in an rak kai ngaingai tiin an sim. Hitivek hi khuahlan mi pawl in ai zoh an ti. Congkua pawl in Tlaisun minung tampi an thah ruangah Tlaisun pawl cu kan sung a si tiin an thin a phang. Curuangah Zahau hnenah ralbawm an hong dil. Zahau pawl in an rel khawm ih an thutiam zo vekin bawm dingin an lung a kim. Zahau in a unau Thlanrawn tla a sim tel ve ih ral cu an va bawm. An hnen ih a lutmi Hualngo hrin Pu Cengtawng le a fapa Zahuat khal in ral do an thlun ve. Congkua pawl cun Falam kawngper ral an ti ih zianghman ah an rak rel lo. An kah awk sung tla ahcun Congkua nunau pawl cu thiam an tah do men. Asinain Falam si loin Zahau ti an theih tikah an tlan ciamco. Zahau le a rualpi pawl cun Congkua pawl cu an dawi vivo ih Congkua do awknak ah hin Thlanrawn lal Conglul khal a tel tiin thuanthu ah an rak ngan. Falam in Zahau cu ralbawm man ah siapi le vaipuan a pe tum nain Zahau in u le nau kan si ih kan lo bawm men tiin a rak el ih a la duh lo. Ṭumkhat ah Tlaisun in Mualbem sim dingin an pok. Mualbem an thlen tikah Mualbem ralveng pawl in an hmu ih Tlaisun ti an thei. Culai ah Zahau pawl khal Manipur sim dingin an rak pok ih Mualbem an thleng ve. Mualbem cu Zahau tefa Khanthuam ih khua a si ih Mualbem pawl in Zahau pawl an va sim. Zahau pawl cun rual ah kan tuah zo ih nanmah te rak kap aw uh, kan lo bawm thei lo an rak ti ruangah Tlaisun le Mualbem an kap aw ciamco. Mualbem pawl in an neh ih Tlaisun pawl cu an khualam panin an tlan ciamco. Khua an thlen sal tikah Mualbem ah Zahau pawl an um ruangah mi tampi kan thi an ti ih Zahau lal Pu Khuang Ceu cu Tlaisun tlawng dingin mi an kawhter. Pu Khuang Ceu khal thluntu a hruai ih Tlaisun ah a feh. Pu Khuang Ceu Tlaisun a thlen le ve ten hreng an rak sut. Kan thupek na thlun lo a si len kan lo that ding, an ti. Tlaisun pawl in ih thu an pekmi cu nangmah le nan kut sung um khua hmuahhmuah cu Tlaisun kut tangah nan um pei. A pahnihnak, ziangtik khalah Zahau in Tlaisun cu kan do hrimhrim lo ding tiin sia nan kam ding. A pathumnak, kan mual ah lungtat kan phun ding ih a cui lungtat in hnah a neih lai hlan lo Tlaisun kan do len kan neh lo ding tiin thlalet nan cam ding ti a si. Pu Khuang Ceu cun khua ah mi a thlah ih a thuhla a simter. Pu Khuang Ceu fapa le Zahau mi pawl cun an thuhla an rel ciamco ih do awk lawlaw an duh. Pu Khuang Ceu fale pawl in kan do a si len ka pa an rak that ding ih ral neh hmanh nung la hmuaktu pa kan neih lo awkah ṭhathnemnak ziang so um ding an ti. A fapa pawl in tlen hmaisat an tum. Pu Khuang Ceu cu sia le hlawn thil tampi in an tlen ih Tlaisun pawl thupekmi khal an zom. An thupek vekin Pu Khuang Ceu in Tlaisun hnenah thukamnak a pe. Cuih si thokin Zahau kut tang ih khua hmuahhmuah Tlaisun kut tangah siah cawi in an rak tla thluh. Zahau ih a tlakpimi khua le ram pawl cu Sukte uk Tedim peng hmuahhmuah, Manipur ram tiangin Lusei ram, Tipiva ih sunglam khua hmuahhmuah, Thlanrawn, Chuncung le Thlantlang peng khua hrekkhat tiang, Sialsih, Ngawn khua pasarih le Zahau thungai ih ummi khua hmuahhmuah pawl cu Tlaisun kut tangah an tla thluh ih an siah cawi in an um. Cutin fei le nam ih do ṭul lo tein an kut tangah an lutter ṭheh ruangah hitin hla an nei. Falam pi e, selso kan hmin a run sim. Ni bang sum awng e, ka neh lo khei ah maw? Falam pi si ing e, palai zuk lawn e, an ti. Tlaisun Falam pawl hi hlanlai ihsin an thureltu ah mifim le miṭha deuh pawl an hril thiam ruangah an thurel a ṭha. Midang khal an rak neh theinak a si. An hla vekin fei le nam thawn do awk ṭul lo tein an fimnak in mi an rak nehnak a si. Ral do ding an neih tik khalen midang an sawm ih an doter. Pu Con Bik le Captain Rice an tong aw. Mirang pawl Laitlang an thlen tikah Mirang bawi Major Brown in atu Falam khuapi cu hlan ih Tlaisun khuahmin Fahlam, FAHLAM Fahlam ai ah FALAM Falam tiin a thleng. Tuihsun ni tiang Falam tiin an ko lanta. Tlaisun hi ziangah Lairam uktu an cang thiam ti thu zingzoi tikah ral do an thiam ih ral an neh ciamco si loin ṭanrual hi cahnak timi thupom an neihmi hi a si sawn. Unity is strength is Falam motto, The Chin Hill phei 149 ah track in carry in an Pu Con Bik cu thinlung pacang zet le ralṭha zet in miphun hrangah hnaṭuan ngamtu a si. Miphun a duhdawt ih hnaṭuan dan khal thleidan dan a thiam. Amai duh dan ih ṭuan dingmi le mipi ruahnak vek ih ṭuan dingmi tiin a ṭhen thiam. Mirang ralbawi Captain Rice in thawngkhat, himi cu tum nawn lo, aw, kha tawk tiang kha si men seh aw. Himi thu ka siarmi cu Lairam milangsar pawl le Pathian kut neh mawizia timi cabu sung ih Lairam pumpi rak uktu le Mirang rak dotu Pu Con Bik timi sapaih sung ih ka duhnak te ti cu himi thuanthu hi kei tla ka thei dah lo ih kha, curuangah a ṭha nang ka ti ka run lakmi si, ka lungawi.